Joj, viđaj pjesme, pa sad ću izginti. Stavaj sad hoće. Alkohol ili droga? Ne treba policajac, imam sve. Gospodine, jeste li pili alkohol? Nisam gospodine, ne pijem dok vozim, otkud vam to? Pa vidim da su vam oči crvene. Jel ti to mene vrijeđaš? Pa ako ćemo se vrijeđat, i tebi s uš klempave. Izlaz sad napolje. Ajde, sad kontrola. Aha, Alo, mali, šta radiš tu? a izvijem policajac, malo sam se zanio. Ti si baš pijan. A policajac, nisam ja pijan, malo me ovo sunce udara u glavu. Ajde da vidim, digni jednu nogu uzdrav. Jednu nogu da dignem. Evo policajac. Dobro, aj sad drugu. Drugu? Pa policajac, kako ću nas stojati bez nogu? Oj, budale. Policajac, evo ti 10 eura, gdje zatvori oči i pusti me. Ja za 10 eura mogu samo jedno oko zatvoriti. Evo to onda još 20 eura. Sad ništa ne vidim. Jesi li to ti?